Gel de douche Curcunet, gommant et purifiant. Lait clarifiant Curcunet, savon de visage effaceur Curcunet, savon de corps Curcunet gommant, crème de visage effaceur Curcunet, huile purifiante Curcunet, lotion exfoliant Curcunet. Vous voulez le meilleur pour votre corps? Optez pour la gamme Curcunet. Vous allez avoir un teint radieuse, éclatante et brillante. La gamme Curcunet, le meilleur choix. Eno Jeynaba. Hey, ko wonɗaa wullude? Ko honɗun waɗu maa? Mama Diallo, alaa kala. Eh, immi. Ari joɗɗaa ga, immo joɗɗaa dow ga. Ko honɗun wonɗaa e wullude? Wiɗaa honɗun? Rami o lanndinii mi, mama. Ani non gonɗaa wullude. Si mi innii ma aɗa waɗi hoore maa boobo, monoɗaa. Kono hiɗa waɗi hoore maa boobo, hara kadi ko muynoowo. Ene no waawi innde faalaaka maaɗa jooni, ila wiide alaa ko waɗaali ma ka laawol. Mama, ɗum fof ko ɗum waɗi. Min? Mama, ɗum fof ko ɗum waɗi. Ko ɗum mi waɗi? Ko ɗum mi waɗi? Mama, ko hannde la o sali ɗon la ko fii ɗum. Jokko. Mama. Kera faala wiide an a alaa mawɓe. Ne. Ko sa fanki do en faamondiri ɓurata moƴƴude ko wullata kon hiɗa wowlude. Ko ya fanku faamondiri ɓurani mi. Ko mi waɗi? Wiɗa ko mi waɗi? Mama, ɗum fof ko ɗum waɗi. Ko honno mi waɗiri? Mama. Ko honno mi waɗiri? Mama, ko woni law si mi ani on jaɓantaa mo? Jokko. Jooni an a faala waɗde hoore maa jiwo mo alaa jeyɓe. An a yi'ii jiwo wonɗo ka aduna ɗoo, wowlanteeɗo goɗɗum maa naatoowo e dewgal mo fewjirataa e yumma mum. An ko jiwo hombo yiɗaa o sinaara ko mo jeyaaka. Ɓayde naa ka taraw o yi'u ma. Ko e suudu o taw ma, o inni ma mo yiɗu ma dewgal sunna e farilla. A alaa mo fewjodaa ɓuri min. Si tawi noon ko ɗum ɗon o yiltindiri ton, o yiltindiri ton, o innirta o faalaaka ma. Haray o wowlii tun, kono naa non woniri. Mi yetto ma non goɗɗum. On ko marɗo jeyɓe non. Himo mari mawɓe. Wano an kadi mariɗaa mawɓe, mariɗaa lan non min, mariɗaa jeyɓe non. A nanii ɗum? Si ko fii ɗum ta wullu, fii ɗum ta maapo, ta aan. Menen jeyɓe on ɓen si men yiitidi, si tawi kanko o wonaali pere. Menen men waɗay men rewa reweteeɗen fof haala. So ko fii ɗum ɗo wonɗaa wullude fanko e ɓernde ma ɓuuɓira sili putotiiru. Ay den fewtirata ko min heɓu ma. Ala jaaja, ala koto, ko enen ɗiɗo rentindiri. Awa ɗum ɗon, ɗum ɗon, ɗum ɗon, ɗum ɗon wata hunde. Fitti ko, fitti ko, ɗum ɗon. Elen ka o fanku non. Fanku non, ni non yoni. Min ma, min mi daroto fii mum. Aɗo maabine fanku, fanku non. Accirno ni wullugol ko ka. Ey, ko sama kala o woni. Ci hoore ma toy. Ndaarugol si ɗa yiɗi mo. Ko ɗum tun o woni waɗirde ɗum. Ko ndaarugol tun si ɗa yiɗi mo, na hay huunde. Fanku wa awa hoore ma. Aɗo doy. Min mi regilay ɗum haa wona. Wa an faali waɗano. A wullu fii ɗum, non. A nani? Wa o hoore ma. An ko mi yana tara ma yara. Min ko honɗum wonta? Wono e fof. Ndaari ɗum ɗo ko ko nde. Ko ɓe jawni ɗum. Goɗɗum ɗon nafa, nafa kay faala. Faala waɗi ɗum commande ɗiɗi. Ok, alaa problème. Ɓe paɗi ɗen kadi. Wonno commande ɗiɗi, ɓe tofa gooto. Eh, affaire ɗo, ha? Si. Non, non, là-bas, non. Machallah. Là-bas. Ɓuri commande sino woɓɓe ƴetta. Ko yeeye bagage kelluɗi en fait. Ɗum yeeyta non? Ɗum déjà on yeeyde. Donc, mi commande, inchallah. Ɗiɗo ɗiɗi no ɗaka? Ɗiɗo ɗiɗi. Ok. Pas de problème. Anno, wala na. Ɓenno ko on ɗum wonɗa. Nde ni. Accitu ɗum. Ala, accitu ɗum trop. No ɗum tampintaama. Wota e fus. A faala? Merci. Ok. Mi nenotaano. Ko fii maa mi wallinta ɗum ɗo. Ɗum ɗo ko mi ƴetta mi hawkaya. Hawka on. Mi hawkay. Sina hawtude mi nafanay. No ɗum a huɓɓi e an, an tanko no ɗo. Ii, no huɓɓude da huɓɓude. Ii? Ii, dandi mo. Ni ko 2 heures ɗum. Faala mi dandi. Ɗum ɗo. Yalla walla goɗɗum ɗo, walla ɗum. Mi fijani de. Mi faala. Kala faala ɗaɓɓande goɗɗo. Ko jombo ma. Mi ɗaɓɓanto hoore am. Anndi a fijay woni. Billahi, min kay. Faala nande oɗo ménage o. Wona ɗum. Ko ɗum faalaɗaa? Eh, dewgal. Anno mi yirmaani ka andanta ko huɓɓugol to waawɗaa yange naatugol e dewgal. Wonna goɗɗum goo waay. Ko ɗum woni haalde. Ronkude. Yalta e so tawi o kadi. Oui, entrez. Mi demi mi abba de joɓe. Ça va? Ça va bien. Comment tu vas? Ça va, merci. Masude? Ça va. Eh, no daali la. Eh, la landaade ɗo, sa ko ngoni men dérange de ɗo. Lan hannde. Yabbaaki gooto. Lan hannde a yaltata woni, ko ɗum waɗi. Ay ka. Ɗay jam. Suudu no welde. Comment tu vas? Ça va. Masude. Kono way. Ah. Ɓen ɗo acciti lan e noddugol lan, alaa lan noddude. Eh? Mi accitaali ma ɓore jam. Mi weltaaki woni, billahi. Ko yeeso ma ɗo no change an. Te ko ɗum waɗi? Ah, ɓore jam, mi weltaaki ni. Hono, hono? Andu yo jeune mo mi explique no ma fini. Fiancé am. Dramé. Ah, oui, oui, Dramé, oui, mi nanandi mo kay. Ko ɗum watti yo? Min woni weltaani fii piiw ko anndanɗaa hoore ma, min si ko min mi sikkataa ɗum no waɗde e min. Piiw woni? O lanndinaa service pour yo mi defan mo. A faami? Anndi noon minen famille amen o. Ɓe waɗi compliqué haa maayi. Mi defani mo. Jaaja ni ko tan alaa ko ɓe wowlaali. Kamɓe ɓe defa lan naɓana gorko. Pititi patata alaa ko ɓe wowlaali. Ɗum addani lan problème jano ka famille. Fii ɗum ɗon tun? Fii ɗum ɗon no waawi waddude? Ɗum ɗon tun ko région amen. Dramé sanzal lan kaari no o noddataa lan. Si mi noddi mo o ƴettataa o winndantaa lan. E mum. Billaahi. Ay, ɗum ɗo satti e. Fii defugol tun, ko ɗum ɗo waddi yo. Wallaahi. Alaa ka waɗanaa mo. Eh? Ɗum ɗon fof yo waalo maayi ɗa. Min mi yehi ko goreejo makko on. Ɗa anndi mo goy Souleymane. Ay, Souleymane, eh. Mi yehi toon mi explique mo programme on, o faami. Eh. Mi explique mo ko waddi lan e Dramé. Woni kono mo inni lan. Wo yo mi yeggitu Dramé. An tigi non goreejo am, hiɗa anndi ko mi hiɗi kon Dramé. Ay, imo de. Miɗo hiɗi mo min numa. Ay, min. Alaa ko fotanta lan. Ay, imo de ɗum ɗon o. Yoni kanko, giggol maa ngol. Eh, kanko ndaara ɗum ɗo ko fii defugol waawi wattude. Kanko ndaara fii giggol mon ngol. Wo yo mi yeggitu Dramé carrément. Wo kanko Dramé debbo ko faala, ko wo ijo mo faala. Ko debbo labaaɗo, finuɗo, wowɗo defugol, marɗo forme, kanko ko ɗum o faala. Et pourtant, goreejo am o ɗiɗi o haali ɗum fof, min kala wonde e majji. Ii kay. Ka. Defugol ngol mo haray ɗum ɗon ngon doit ko wattude en fait. Kono goreejo am. Ah, ɗum ɗon a ekkitike ay sa waatano, kono a ekkitike fii makko. Sabu makko lan yiɗi mo. Ii kay. Kono goreejo am ɗum fof yo waalo maayi. On mo inni ɗon Dramé no yaltude e mum. Goreejo am si mi hiiri on gitaande ɗiɗi. Mi saccagay ɓe billahi wallahi. He, goreejo am kafude pas Dramé e goɗɗo. Mi heɓi problème ko fanni amen tati. Wayo. Ɗum ɗon waɗu. Allo? Hakola, hakola, mi hewti. Goreejo am o heewi ɗum ha. Après, mi arwe. Ah, ay gooto anndaa ko no jokkuɗaa. Sey. O sila yete. Ay, donc, min mi woɗi. Ñande o ñande problème sur problème. Mi ngal ɗo ko haa e ga problème. Nani ko haali kon? Honɗum? Ko woni ɗo? Ko honɗum gorko woni haalde? Ɗum no problème ɗum ɗum. Entre copain copine. Fiancé makko. Mais wonaa ɓe accondude? Ɓen ɗo ɓe haɓini tun. Kono mi sikkaade. So gorko on no wiyete? Gorko on, tan e honno de, Daraame innete, Daraame. Sikkaade anndi mo. Mi anndaa on ɗo, min mi nanay ɓe. Ko Daraame. Ko honto waɗi? Honno de? Ɓe anndi, oy, kono sa woni kawtal. Honno woni kawtal? Kono woni kawtal. Sa, honno de, sa yehi takko ko wonɗaa ton, sa ƴetti laawol ngol tout droit, a ƴetti ñaamo maa ngo. On bitig wonɗo ɗon. Ii, wonɗo ko takko poste on bitig ɗon. Wonɗo ko kanko jeyi mo. Kanko jeyi bitig ko? Ii, kay. Ii, kono ɗo woɗɗude e maa koy seeɗa. Eyi, mais ko seeɗa tun, ko bitig tati tun yewta ko mi yaha ɗon. Bitig tati fii yewgol ton? Mi yahay ton. An hakke ɗi bitigji ɗum fop, yaa on bitig ɗon fii soodugol. Ee, Allah acci kopi. Aɗa waɗi numéro makko? Numéro makko de, ka numéro makko de. Ɗum ɗon o, bitig, aɗa anndi mo bitig makko takko ko hoɗɗaa ɗon woni, kono mi jottaaki numéro makko, anndi copine am. Waɗi jalouse, a maayiɗaa. Ay, jooni na aɗa anndi numéro makko. Ay. Min ɗon ɗo mawɗa, mi yahay ko bitig. An? Hee, copine, accu. An arɗo, il faut naata e makko. Hi? Mi naata e makko, te no wawi change sabu makko. Honɗum? O. Change makko ɗi piiji ɗo ko mi jokki. Acca piiji on. Kere a faala inugol. Hi? Faala inugol a yahay on ɗon fii yo jombe. On ɗon a wata mo, on ɗon wata mo jombude. No mi yirma ni, on ɗon on na sifa ma woni jokkata. A nani ko oɗo woni ko, wo ko jiwo newiiɗo faalaa. Hi? Wonotooɗo timmuɗum. Surtout ma defugol. An no ɗan anndi defugol a waawata. Sina ukkugol conndi. Ko ɗum ɗon waawɗaa. Ukkugol conndi. Ɗum ɗon waawɗaa. An. An. Ukkugol conndi tun waawɗaa. An ɗum ɗo tun, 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 tun. Waawata fii dewgal de, sa faalan ɗon sel. A waawata mo, a waawata mo jogitaade. Salamu aleykum. Aleykum salam. Jaaraama. Jaaraama, marsude. Jam tun. Ah, ko honɗum faalɗaa? Prix, ɗum ɗo. Fritel gooto e meew ɗiɗi ɓiraaɗe. Est-ce que ɓe jooɗi? Kewɗi. Oh, ok, ɗo mi a woɗɗaa ka wonɗaa ɗo? Alaa, woɗɗaa ko ɗo mi woni. Ok, awa yafoto warane ya jiɗɗara guyɗe seeɗa, na? Aw. Ok. Sa woni ko Daraame? Ah, ko min? Mi nanay ɓe wowla innde maa ɗo. Ah, d'accord. D'accord, ça va? Ça va bien. Oui. No wayi ɓuɗ numéro ma? Numéro am faalɗaa? Oh. Ok. Ok. Acca kadi, ko honno innetee kadi? Ko Mama mi wiyetee. Mama ne? Eh. Ah, merci beaucoup, non? A jaaraama. Arna cewɗi ma ɗin de, non? Eh. Ah, merci. Kono no wayi jam? Oui, ça va, Mbari. Ah, mi sodde. Et puis, voilà, Mbari. Hannde jiwo ngo ari soodani lan ɗo. Jiwo ɗabaako. Et puis, say mo rawni pen. Dal, an ñande mi ari ka ma o ko fii rewɓe wolantaa la. Ah. Ɓay tun ɗa jogii payko mum, ko kippata ma ka boutique ɗo. Aha. Walla o wuwata. Gem. Et puis kadi woni lan ko ka quartier ɗo mo wona e woɗɗitaaki ɗo. Ka secteur ɗo, ko quartier ɗo woni. Ah. Kadi ma mi gayni après o lannan numéro an on, mi ƴetti numéro an on mi jonni mo. A faami? Voilà, e kadi, hiɗa anndi monsieur Ly Jeynab? Faamaali. Jeynab, monsieur Ly mo. Dramé, Dramé, an, est-ce que ça va? Ouais, ça va. Jeynaba, ko honɗum woni ko manki e Jeynaba? Jeynaba wonaa ka darnde, ko jiwo kecco. Aha. Wonɗo e janngude. Aha. Mo quartier ɗo fof woni ko woni e wona hirbanaade ni. Alaa mo faalaaka mo e quartier on. Jeynaba inna sina an o faalaaka. An inna lan hannde an a seli Jeynaba. Dramé. Lanndo lan non ko sabu honɗum mi inniran ma mi selii mo. Sabu honɗum seliranɗaa? Jeynabu, ko ko wi'uɗaa kon, wallahi mo wela lan. A faami? Kono biro makko, jikku maɓɓe on, mi tawi mi waawataa supportude. Ni, hara mi jombu Jeynabu. Mi addi mo. Hay o boutique mo mi woni e débrouillade mun ɗo. Ɓe ɗaɓɓitoto ko kamɓe fewjata e makko. A faami? Ma hay ka suudu, ka mi woni ton, hiɓe waawi mooɓude pawle maɓɓe ɗen fof majjo. Ɓe ara ɓe wona ka suudu, ɓe ɗaɓɓito ko kamɓe dirigeata, ɓuri ko jom kun dirigeaynoo kon. Ay no mi ndaari, mi tawi ɗum ɗon fof wata gasude hakkundeeji amen. Mi tawi yo mi wallin fii makko on fes. No ɗon on, ko non woni lan tawto maaro. Voilà. Jooni non, kun jom kun, kun sakkitiiɗo ɗo, franchement, no miiri mo non. Oo ɗoo mo nanndal lan woni no diina. Mo ne'i quoi, ay no hiwrori lan non. Ko ɗon mi antaw ko aadenjo wonduɗo e needi. Ah bon? Ah. Oo ɗoo, mi faala jooni kadi engagé ɗo, oo ɗoo mbari. Et puis mi testa mo kadi mi ndaara, si mi testi mo kadi mi ndaari way, tawi marsi no mi faalira non. Ɗum haray miɗo jombude mo dewgal sunna e farilla. Kisan. Ah. Yo Allah moƴƴinan en. Allahumma. Ko ɗum woni ko faalɗen. So tawi ɗum koko moƴƴata, yo Allah moƴƴin. Allahumma. Haray du coup, ko yaa waɗu awa, heñe vite fait. Ko watta fof, parce que temps o yahay toon woni. Ouais, ouais. Waɗu vite fait. Texta mo no wi'irɗaa non, essayer ndaara. Si tawi woni o resi tawi, e tombola ma on. Ella ala. Ɓay ko non. Ella ala. Ka. Mais après, o jooɗo, mi kattoto feere no yidoro, mais mi lanndoma ko ene makko no ko mama o innete. Mama. Ah. Mais ɓayna ɗo ni ni mi sikka waawen tawgol no, kono mi naɓante photo makko. Ah, si a heɓi. Salla. Mi hendori photo makko, mi envoyante mbari. Ɗum pas de souci. A ɗiɗi on est ensemble. Hey. Min mi watta ko mi wolnaali ma. Kala ko mi watta ko mi wowlante. Ok. Ah, ah. On dirait comme ça. Ouais. Mama, na jam? Jam tun. Yo. Sa mi noddi ma ɗo? Naa ko boni. A faami? Ehe. Ila yiɗuno ɗen ñande, jonɗaa la numéro ma on. Seulement, mi ndaari, mi tawi ko a neɗɗo yiɗɗo l'islam. E kadi no ɓornortoɗaa ni, wallahi no wela lan. A faami? Hino ko mi faala ma haalande ko. Ka tigi tigi, miɗo faala ma jombude dewgal sunna e farilla. Dramé. Naam. Ko wi'uɗaa lan ko? Mi nanii ma. Te mi weltike. Menen rewɓe ɓen, ko wano maa men ɗaɓɓata. Naam. Nii no wayɗaa nii, no wela mi moƴƴa. Awa mi weltike, alhamdulillah. Ok. Bon, mi nanii ko wi'uɗaa kon. Mais kono, mi fenantaa ma. Hari mi yiidii e rewɓe ɗuuɗuɓe. Mais ɓen no fow ko fii dewgal mi yewti. Kono ɓen ɗon on, hay e gooto e maɓɓe, mi waawaali heɓude ko mi faalaa kon. A faami? Faami. Mais an on no mi yi'ru ma ɗoo ni, si tawii vraiment jikku ma on, haray ko nii wa'iri. Ɗum o yaa anndu, haray no woni prêt jombugol ma. Awa, mi nanii ma. Ɗum ɗon non ko en waɗu duwaaw. Ara law. Ɗum non ella laɓɓa Allah waɗi mo bee meɗen ñande juuli wo, ko yo toro Allah, Allah ko yo laato heña heña. Sikku janngol ngol na janngude moƴƴa. Min janngude. A firay woni kaa ko ƴeeɗe wonɗaa janngude? Mi firay. Eh, mais c'est bien. Ah, non dey hay mo no yi'i ma tun vraiment, ko ɗum ɗo tun mi yi'i e ma. Mi tawi an on jinnawi angi nangi ma. Min na sa naati an, a yaltataa de. Ah. Ella ala. Ah, ɓeyraajo. Ko ɗum faalaɗen.